Supir Pak? Wah, itu bapak ya. Cewek itu lupa. Oh, bini ya. Ini nomor ini ya. Wis hancur. Remuk. Kakak blong rem hari ini di Tinjau Lawi. Waktu kejadian jam 9 pagi. Kemana Jai? Mantap dah. PCA? Truk muatan sepeda motor alami remblong di tanjakan Tunggu. Kencang. Cair ya. Supir Pak? Wah, itu bapak ya. Cewek itu lupa. Oh, bini ya. Ini nomor ini ya. Wis hancur. Remuk Masih lo lihat thumbnail kan? Itu asal ya. Aku yang tanya lo durang. Karena nomor telepon udah ada ya. Asal ya. Nah, mencari lo cewek ya kok. Oh, ini masih. Ini mah bawa dong. Masa?
Informasi dari teman-teman di sini, sopirnya selamat, hanya mengalami luka ringan. Bro, untuk pengobatan lebih lanjut, supir dibawa ke rumah sakit.